محمد رسول الله عليه صلاة. Meuseu na teumpat leuntée lôn ti na Kota Meulaboh. Ha, ureueng nyang le ka teumpat leuntée inoe lé mantong, oh. Sampai laskar kamoe mi dan ayah, bahkan ketua FI Nagan didrop gara-gara tôb teumpat reumang-reumang inan di Kota Meulaboh. Mantong nong kamoe mi? Hana lé, alhamdulillah. Tameulakée bék na lé. Meuseu na lom peureulée ureueng inong tapeutreun jak tôb teumpat leuntée. Meunyoe kamoe ureueng agam jak tôb teumpat leuntée, hai mahai takot meusangkot kupiah inan lam rot leuntée. Ya, mi. Meuseu kamoe agam jak tôb teumpat leuntée, neubayang siat. Gée kamoe tôb Banda Aceh mak. Watée tatulak pintoe ban taeu leuntée meusikrek tan bajée. Meusikrek tan beuneung, teulhon bulat. Taneuk drop. Ha, mungken teulhon. Takot um tanyoe. Taneuk ngieng hai mangat, oh tangieng takot mangat. Ka serba salah. Taneuk peulikot iplueng. Kiban cara, han oh drop. Maka peureulée ureueng inong. Peureulée ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tapeutreun na teumpat leuntée meuseu Meulaboh mahai. Di Meulaboh na teumpat leuntée meuseu. Kota Meulaboh. Ya, tapeutreun ureueng inong. Kan mangat ureueng inong geupéh capi saboh jak sapo. Trok keudeh neudrop leuntée, neutui luweue neuplè ju. Ha, leuntée palé. Gara-gara ka lakoe-lakoe kée malam gadôh, tapleue mirah. Kira-kira iklik man. Iklik man. Imeunyeurah man. Insya Allah leuntée meunyeurah. Ha, beutôi. Neupleue tu. Na pui rah-rah han puléh. Taeu keu iklik mogom. Nah, nyang boh brat keue, boh brat keue, nyang boh brat likot, brat likot. Ya, nyang boh brat ateueh, brat ateueh, nyang boh brat rayu, rayu. Bak abah taboh, ayub taboh. Taeu jrai hai. Insya Allah gadôh, lôn tanyong bak droeneuh mak, meunyoe na leuntée mi sekitar droeneuh, reusah neuh buhan. Reusah neuh buhan. Oh, ureueng inong hana reusah neuh. Hana yo neuh. Oh, ureueng inong baroe nyan meunyoe na leuntée di gampông neuh yo neuh buhan. Kiban hana teuh lakoe-lakoe teuh gadôh malam nyoe. Kira-kira meunyoe na teumpat leuntée sampéng geutanyoe, di kota geutanyoe, kira-kira silap keu buhan. Takot silap mi eu, watée gabuek ngon droen takot silap. Peugah meunasah lagée nyan keudeh. Ya, iman ureueng inong mi lipéh-lipéh that ka. Hana jak kira nyang keudeh. Boh inong boh agam. Maka tabasmi mi hai bék sampai keunong peunyakét aneuk geutanyoe, syara geutanyoe. Sabab mak dan ayah uroe nyoe inong droe geutanyoe ka dibiarkan atra-atra lagée nyan mak. Nyoe lôn peugah meunoe hatoh lé inong droe geutanyoe uroe nyoe. Nyang nyoe ka ipeukon, nyang kon ka ipeunyoe. Nyang hak ka jeuet keu mungkar, nyang hak ka jeuet keu batil, nyang batil ka jeuet keu hak. Nyang ma'ruf ka jeuet keu mungkar, nyang mungkar ka jeuet keu ma'ruf. Teukalon mi dan ayah keuputusan MK lam ban-ban nyoe Mahkamah Konstitusi, LGBT bukan kriminal. LGBT tidak, bukan kriminal. Kumpul kebo zina bukan kriminal. Artinya mi dan ayah, di nanggroe geutanyoe uroe nyoe ka dianggap LGBT adalah hak asasi manusia, zina juga hak asasi manusia. Bila itu tatham ureueng meuzina, melanggar HAM. Tatham ureueng LGBT melanggar HAM.